Kakak, halo teman-teman. Halo teman-teman. Kakak Nisa lagi batuk nih. Kakak Nisa lagi batuk. Kakak Nisa mau minum obat ya? Minum obatnya apa, Dek? Nih, satu jeruk nipis, madu. Kita buat obatnya ya. Iya. Bentar, Mama dulu. Mau pinjem? Nanti berdarah. Pinjem sebentar, Mama pinjem dulu. Enak obatnya. Sini Kakak. Enak, ada madunya ini loh, ada madunya. Ada madunya. Sini. Udah, sekarang minum obat ya. Ini nih susu nih. Pakai sendok. Satu. Enak, manis. Cobain dulu manis. Enak kan? Enak. Obatnya enak kan? Asem. Ini nih, madunya tambahin lagi biar gak asem. Ini dikit lagi. Udah, dikit lagi. Ya udah, lumayan dapat 1 sendok ya. Enak gak? Mama nggak batuk. Sekali? Udah, ya udah.